Hello everyone, bekkunore juju. কেমন আছেন আপনারা সবাই? আমার চুলের অবস্থা তো বারোটা, সাথে আমার স্কিনের অবস্থাও বারোটা বেজে গেছে। তো স্কিনের অবস্থা যাতে আর বারোটা না বাজে, তার জন্য আমি fancy skin care products থেকে কিছু প্রোডাক্ট পারচেস করেছি। তো সেগুলো দেখাবো, বাট তার আগে হচ্ছে আমি একটা আমার লিপস্টিকটা ঠিক করি। এর জন্য আমি কি করছি জানেন? দুটো লিপস্টিক একসাথে মিক্স করে দিচ্ছি, যাতে মানে বেশি টকটকা লাল না হয়ে যায় একদম। So, আমি দুটো লিপস্টিক মিক্স করে দিয়েছি, একটা হচ্ছে ওয়ার্দার এক্সক্লুসিভ ম্যাট আর একটা হচ্ছে কামাইটু ম্যাট লিপস্টিক। মানে দুটোই হচ্ছে আমি মিক্সড করে আমার এই কালারটা এসেছে। See, মানে বেশি টকটকা না, আবার বেশি একদম ইয়া না, তো দুটোটাই ম্যাট লিপস্টিক। তো লিপস্টিকটা না দিলে না কেমন যেন একটু বিশ্রী লাগে, তাই না? সো যারা যারা জয়েন হবেন, অনেকদিন পর আবারও জয়েন হয়ে গেলাম fancy skin care প্রোডাক্টসের জন্য। আর আজকে কিন্তু খুব সুন্দর সুন্দর কিছু প্রোডাক্টস দেখাবো। মাত্র কয়েকটা প্রোডাক্টই আপনাদের মানে লাইফটা চেঞ্জ করে দিবে। তার মধ্যে একটা হচ্ছে আমার এই যে দেখেন, প্রেগনেন্সির পরে আমার চুল পড়ে যাচ্ছিল। সো এত চুল পড়েছে, মানে পুরো এত এত গাট্টি চুল পড়েছে। যারা প্রেগনেন্সির পরে আসলে রিকভারি করেন, পোস্টপার্টাম সময়টা মানে পার করে দেন, যারা ব্রেস্টফিড করেন স্পেশালি, আপনারা জানবেন যে চুল পড়া কী জিনিস। আমার মাথা ভর্তি চুল ছিল, আবার প্রেগনেন্সির সময় গ্লো যে ছিল, ওই গ্লোটা চলে গেছে। অ্যান্ড সেকেন্ড হচ্ছে আমার চুল সব চলে গেছে। তো আমি এটার সমাধান পেয়েছি হচ্ছে এই যে এই সমাধানটা, সেটা হচ্ছে বাইং হেয়ারের। এটা আমি অলরেডি ভিডিও দিয়েছি, যেটা আমাদের, মানে এটা আমি ভিডিও দিব, যেটা আমাদের হচ্ছে মানে hair nourishing serum, যেটা দেখেন আমি just 1 week use করার পরে আমার এক্সট্রা চুল উঠেছে। Believe it or not, just আমি 1 উইক ইউজ করেছি এবং just few drops, like 2 to 3 drops আমি আমার হেয়ার ওয়াশ করার পরে যখন হালকা আমার হেয়ারটা ওয়েট থাকে, তখন হচ্ছে আমি এটা ইউজ করেছি। And see the result. এই যে আমার রেজাল্টটা দেখেন, খুবই সুন্দর করে আমার হালকা হালকা ছোটো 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 চুল ওঠা শুরু করেছে। আমি অনেক দিন ধরে আমি ডান পাশে সিঁথি করি না, হ্যাঁ, আমি অনেক দিন ডান পাশে সিঁথি করিনি, কারণ আমার এই পাশটা পুরো খালি হয়ে গেছিল। পরে যখন আমি এই পাশে আবার সিঁথি করা শুরু করেছি, ঠিক আছে, আমি যখন বাম পাশে সিঁথি করা শুরু করেছি, কারণ আমার এই জায়গাটা তো ঢাকতে হবে, না হলে এটার অবস্থা খুবই বারোটা বাজছে। আর অফিসে সবাই বলাবলি শুরু করেছে, "কি রে, মানে কি অবস্থা আপনার, আপনার এক বাচ্চাতে আপনি বুড়া হয়ে গেছেন", এই অবস্থা সবাই। তো যাই হোক, এই যে আমার এই পাশে চুল ছিল না, আবার এই পাশে কিন্তু আমার চুল উঠে গেছে, শুধুমাত্র এই হেয়ার সিরামটা ইউজ করার পরে, ঠিক আছে। এই হেয়ার সিরামটার এত রিভিউ, এই হেয়ার সিরামটা আসলেই কার্যকরী, কারণ আমি ইউজ করেছি। এবং এই যে দেখেন, আমি যে ইউজ করেছি, এটার ফিউ মানে অনেক ড্রপস এটার মিসিং। আমি এটা ইউজ করাতে আমার এই জায়গার চুলগুলো উঠে গেছে, এই জায়গার চুলটা উঠে গেছে এবং এই জায়গার চুলটা অনেক সুন্দর করে আমার ছোট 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 চুল উঠে যাচ্ছে। সো তাই আমি বলবো, যাদের আপনাদের চুল পড়ছে এবং ফ্রন্টের যে এই সাইডের চুলগুলো যাদের মানে নাই, বিশেষ করে মানে অনেক স্ট্রেসে যারা থাকেন, যারা হচ্ছে এই যে ধুলোবালির যুক্ত শহরে যারা থাকি, আমাদের চুল যাদের পড়ে তাদের, এবং এই যে গ্রীষ্মকালটা আসছে, এখনই কিন্তু চুল পড়ার সময় আসছে। এই যে আমাদের একটা চাকমা ভাষায় একটা কথা আছে যে বাচ্চুরি উদদা সোলাত বেলায়, মানে উদি গেলে গই চাক্কা বেলায় চুল পড়ে। তো আমাদের এটা মানে আমার চাংমা হদায় jiyan oi ai, mane ami jiyan basic guri mitsan, asole mohon no pang hoddur sotti, tobe iyan hintu oi. Mane bachchuri udi jadegoi solat hintu mane prochur sul pore. To se sul poranan olode amar rod guri badde ami ei hair serum-o use guri pari. Mor prochur sul pojje, mor ek side-e siti mui guri no pattong, muddendi, haron ibe olode ekkere mane suli no elode. Porendi jekke mui ei serum mui use gora docchong, unbelievable ekkan result mui peyong. Ebong loge loge mane mor 1 week-o bidire mor sul udi jeyegoi. Mane eto hamot, mane mui puro ammo hoi jeyongoi. mane hub, hub, hub mane upokari ekkan product. To jiyune jiyune ago tumi sele ei hair serum use guri paro, ibe to tumi pebade Fancy Skin Care products-ot. Asole mane hub olpo kichu mane hi bej product no lage ai de skin care guribatte. Besi product no lage, tumi jiyune mone goro bele bej product lage tarare hoi dongor. Asole skin care guribatte besi product no lage, bana olode kichu product lage, je product-ani olode ami nitto bagane use guri pari. To hicche olode mui mor face-an ekka wipe guri long, mui olode hicche pani dinei di no dom. Jiyune olode bujjone agode olode bele tumi sob somoi sijibore degana didi, Probhati Chakma sijibo nei, sijibore ta baba loi beralloi. Mui live gorongor do, te sijibore ta baba loi beralloi hakke ebakkoi. Ekkena, ekkena de tole jiyong de, hakke ebakkoi. Tare olode loi bera pore. Mile olode sudan oye, sudan, sudan loi bera pore tare. Aro loi berele te ekkena huji thai de, aro ekkan song mo loge elo. E mui live-ot somi hot ekkena loi bera jai, loi beralloi ta baba tare. তো এই হচ্ছে মুই লগে ekkena face-an wipe guri longor, আমি ফেসটা ওয়াইপ করে নিয়েছি। অনেকেই আছেন যারা hakke dege didi, আচ্ছা ঠিক আছে, ওই যে কে বলবো, মুই দেখি। তো আমি হচ্ছে যারা অনেকেই আছেন আপনারা মানে wait wipes use করেন বা water wipes use করেন, মানে অনেকে বাইরে থাকেন, তো বাইরে থাকার দরুন অনেকে হয়তো বা সবসময় পানি ইউজ করতে পারে না, ঠিক আছে? তো সেক্ষেত্রে আপনারা চাইলে এই ধরনের মানে ওয়েট ওয়াইপসগুলো ইউজ করে আপনাদের স্কিনটাকে কেয়ার করতে পারেন এবং খেয়াল রাখবেন সেটা যাতে অ্যালকোহল মুক্ত হয়, ঠিক আছে? আপনারা যারা wait wipes use করবেন ফেসের জন্য, খেয়াল রাখবেন সেটা যাতে অ্যালকোহল মুক্ত হয়, কারণ ওই ওয়েট ওয়াইপসে যদি আপনার অ্যালকোহল যুক্ত হয় তাহলে স্কিনটা রাফ করে দেয়, স্কিনে কিন্তু অনেক ধরনের প্রবলেম সৃষ্টি করে, ঠিক আছে? Jiyune olode tumi wipes use goro bele, mane bishesh iyallai, sigunore hongor tumi hintu alcohol mukto, siyot hintu degiba, mane siyot hintu lega thai se 80% alcohol othoba 90% alcohol. To tumi olode se dhoronor alcohol jukto je wipes ani pa jai, se alcohol ani iya mane seni use no gojjo. Sibe hi sulot gulonde na hi di dam hodok? Ode ibe olode Somanti di, ibe olode sulot gulonde bolte tumi olode just normally sul dhoi feleba, sul dhonar poredi jekke olode sulan sugebogi, halka halka sugebogi, othoba hakke puropuri sugenei olode tumi bana hoyek drop lole obo, thik age? Sulan hintu poriskar tha poribo. Main hoda olode sulanot poriskar tha poribo, sulot hono dhoronor hono hajor tha no jebo. Then olode ibe olode just ikkuri ekkena gurinei mane jagere jagere ei hoyek drop, thik age? Hoyek drop tumi sele directly di pariba, ingiri tumi sele ador je mane ikke gurinei o di pariba ei jaganot, jenot olode ado angulo madani dinedi tumi olode di angulo madat lonei loi ingiri olode tumi use guri pariba, thik age? Angulo madat loi loi use guri pariba, othoba sele tumi drop drop dinedi olode use guri pariba je jaganit sul nei, thik age? Je jaganit tumi sul pore, ami do hobor pei amattun hon jaganit sul pore, jemon mujugendi sulani, mor je mujugendi sulani pojje, ei siyani olode mui mujugendi bej guri lagang ai de. Aro mor picchendi sulani olode mor motamuti age, hintu mujugendi sulani olode eto bisri bhabe juri pojje, mane tar upor olode mojubo emon guri thani dido, puro mane thanilei edo, thanilei edo, emon bisri obosta. To sene olode mo skin ano borbad oi jiyegoi, mane mui moddedi hono face mane skin care guri nw parong, se loge sulano jiyegoi. To ile sange sulan olode mor nuo guri uder, iye mane mui tore mane hene degem. Mor ini olode pakkede olode mor mada gorom do sene pakkede, but age baki sob thik age. To ei so mane mor olode sigon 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 guri ei sulani uder, ei sigon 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 guri sul uder. Ei sene de share guri didung didi, thank you so much. Share guri denalai bekkunore hochpana asole, edok din song mane hub hom live ode jana ar ei Ingle Prajapati page-ottun. Mane guroboyo din din dangor or, eto besto somoy jai, sei loge olode te emon mane iye oye tare somoy diya pore. To iyot office-ottun ene mor onnanno live-un gorode, mui mor nijo page-o live-ani guri no parong, mane emon besto. To aja gorong hille live-ot ei parim na no parim, hille tara Biju onusthan age, to Biju punormilonit olode ja poribo ekke dega jok hi oi. To ei olode obosta, eta hocche ekdom hair, minoxidil hair, jiun olode sul porer. Tumi hintu sele ei hair serum-o use guri paro, ibe hintu hubi hamor. Iber net weight olode 30 ml or ukko product, jiyan olode iyot hintu loge dropper diye age, thik age? এর সাথে কিন্তু ড্রপার দেওয়া আছে। জাস্ট আপনারা ড্রপারে পারলে এক ড্রপার অথবা আপনাদের পরিমাণ মতো নিয়ে আপনারা ড্রপ মানে ইউজ করতে পারেন এবং তালুতে মাসাজ করতে হবে। এটা অবশ্যই আপনাকে 1 মিনিট বা 1.5 মিনিট বা 2 মিনিটস করে আপনি মাসাজ করে দেন। এটা যখন অ্যাবজর্ব করে নেবে, দেখবেন আপনার চুল 1 উইকের মধ্যে, যে যতবারই আপনি উইকে চুল ধোন, মানে যতবার তুমি চুল দাও, ততবার কিন্তু ইউজ করা যাবে, ঠিক আছে? মানে কিন্তু ফার্স্ট প্রায়োরিটি olode sulan obossoi poriskar tha poribo. To jekke olode tumi ibe use guriba, ibe mane mui jiyan phol piyong aide, mui olonge sulan halka halka bije thakke solat mui ibe use guri dong, thik age? Jate olode gome dale mo sulanot olode absorb gore para, ebong jotokkon porjonto iyan no sugai, mane motamoti mui sotokkon porjonto mo sulanot mui massage guri dong, jate olode gome dale somegoi para. Othoba tumi jodi nijerao massage guri no parode oi, onno harore dinei diyo tumi massage guri pariba. To bohut jonor hoytoba question thebo de hi ibe hi telo loge use gora jabo hina? Na, ibe telo loge hono bhabe use gora no jabo. Ibe olode bana bana sul wash goranar porendi olode jekke sulan halka halka sugebo, sekke olode tumi dropper loi diba, othoba olode tumi ador je nokkun agon, nokkuno madani lonei loi massage guri pariba je je jagani sul pore. Bohut jonor agede ei side-ot sul pore, bohut jonor agede olode ei hanjaba gorattun sul pore, bohut jonor agede olode mane nanan babodo jagattun sul pore. To se jaganit olode tumi massage guri guri se bade 1 week-o bidire olode tumi ekkan dol result por. Mui iyan ontoto hoda di parong. Moro samne sul nei di ekka, sotti nahi sul udede di prai sodo. Sotti sul udede, mane mui tomare hene bujim, ei ye mane mor sul udatte, mane ei ye mone olode moddendi emon sul jeye, still jehetu olode mui mane Changma hoda hi hon, nuo nuo biyeni mile, mor olode mo gurobo ebo te somaj oye, po, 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 po. To ebo te somaj oye, ta somajo bidire mor eto sul je, polle 3 mas do temon sul no jai. E 3 major pore eto sul ja suru gocche, mui puro amok oi jeyongoi, hene eto sul pore. Mane puro mone hoide mane ekkere duriboyo mane sul pora dore, ei ebo ekkan odor sul eje. Hintu ei moddendi sitto bejecche. To mui mane sidet puri jeyongoi, mane mo sulan ekke habi peyong. Mo sulan moddendi lamba elo, moddendi mui ekkere habi pene pe elle aro sulan sange ekke lamba oye, aro habi barotto oye. Mui olonge sul lamba age nw parong, jikke no dosat. Aro gorom halle do osombhob. To ei sene olode mui hi gocchong, mo sulan hai peleyong, jate olode buja no jai para, karon moddendi tumi more live-ot dekko, eke hengeda, ditiyo sulan jar, titiyoto olode skin-or obosta barota. To mor first, mane more mor thik goranar ekkan upai olode sulan bego baga hak dinno. To mui more mui 1 ghonta hi 1.5 ghonta more mui sedine somoy dilung, gurobore ta hoide thone. Mui more mui 1 ghonta somoy dilung. Eyangen mui olonge polle hot oil massage gocchong, tar por olode tara mo sulan habi dilak, habi dinedi te mor mone oyede mo hiyettun ada hiji mane 1 kg ola ekkan mane boja ekkan jeyegoi. Sulan habine habi te mor moddhe confidence ecche de hi, na, okay, fine, mui ebar thik agong. Er pore olode Face Skin Care products padiye, tara products padana pore te mo skin an aste aste thik oi. Mo skin an moddhe je pores un elak, open pores un elak, se open pores un jiyon doi. Di hon pojottun pebo ekkana hoi dile gom obo di Face Skin Care product ugurendi mui tag guri diyong se. Jehetu mui jehetu live gorongor, siyot olode tumi pei jebagoi Face Skin Care products. Accha, mui jehetu mo iyan wipe gojjong, to ecche olode mui sula, mane mui face wash mane clean no gorim, jehetu mui ekbar mane face wash clean gojjong belle, to mui ar ditiyo bar no gorim, ar karon daily bana dibar face wash use gorana uchit, karon jotoi oily skin ok na keno, jotoi amar skin mane iye ok na keno, totoi olode amar skin anor olode mane gom ragebatte ami bana iye bana olode dine dibar olode ami face wash use guribonge, thik age? Mane bana pani use gora jabo, but face wash or khetre bana dibar use guribonge. To se khetre hi oye, mui olonge ikkine ar temon hono product mui no lom. Mui ikkine hi use guri parim? Mui ikke use guri parim olode ekkani product, siyan olode ei tomato peeling gel. Bohut jone olode tumi peeling gorode olode tomar osubida oi. Bohut jone olode tomar peeling an olode tumi doro je skin ottun olode samra jebogoi, iye jebogoi, siyangen, hintu skin peeling an olode tomar ek dhoronor hi hom, solong bodole para obode aide. To ei peeling an olode hubi, hubi, hubi gom ekkan product, jigun olode skin ei je goromor moddhe ami gami, ami olode gami gumai olode ami puji, puji pujai se bade olode skin ottun ami je poriman sunscreen use guri ba moisturizer use guri, jadi jai o side. Te gono gono asole amar sunscreen ba amattun olode moisturizer use guribaro mone no hoi ba puri pelegoi ba somehow olode rastat thele ba office-ot thele moneo no hoi guribar moto. Karon alsi goregoi. Attan hi oyedi? O, attan olode gurobor, hi hoide, pidat dode gorom gorom pani peleyonge ekkere, hi hoide, mane bobok bobok udurai di pani peleyonge attanot, jar halle tao. Ei sinot olode mui temon hissu guri, judi gorom halle odo, hoyto ba mui hissu ekkan guri parlung, but mane emon oye gurobor pet purer, to sekke olode gurobo bana ari maj elode. To tar pet purer, sotte pet purer, muiyo mane daba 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 gorode, ta pidar dode solat, mui iyot gorom pani peleyonge, isen ekkena apatoto thik age. Ranga guri dega jai. jai, to saribo. To iyan olode peeling ekkan jinis, jiyan olode ama skin anore, ama skinottun hub dole dale hajorani nigili dibo. Mui judi ikke ibe use goronge oi, like face wash, hintu ibe olode mui ikkuri uri mo skin anotto sebade ekkere hala hala iye. Ikke mui dongotte noi, ekkere iye. Ei se hala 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 guri jalloi. Ei se. Ekkere haro mui sara dinno olode ui je hajora use gocchong, ei se. Ei se haro sara dinno olode mui bana face wash bana dibar use gocchong, benne ekbar, te se pore belle ekbar, ei se hala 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 guri ekkere loge log, mane loge loge phol hombe ai de. To tumi jigun olode so, tumi bele mane peeling use guriba, loge loge olode ei ekkere hajorani ekke bidirettun lom kuppunottun direct nejebo de. Ekke loge loge jalloi, ei se, ei se hala hala hojora jatte direct ei se. Karon mui ei olode skin ano temon care guri nw parong, loge olode mui dulo bali hiyong, ei je mui dulo bali hiyong, ekke bidirettun olode more ei hala hala gurinei olode hajorani nigilede. Iyan olode ekkere mujungot proman dilunge mui tomare ei. Mo skin anot je hajor age, mui otoso wipe gocchong. Mui otoso mane bije bije iyaloi tissue loi olode mui pucchong, hintu tar poro so ei ekkere hala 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 guri mo skin anottun olode iyeni jalloi de, karon iyan olode peeling gorede, peeling mane olode iyan olode ama skin anore ekkere hajorani ekkere bidirettun olode nigilede de ai de. O buddo, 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 sorry, sorry. Accha. Wipes an nigilade sela ei. Bah, butto ei hala hala. Manje bichej no jebak, but iyani olode sotti, mui ekkere olode loge loge proman di dilunge je ekkere hala guri jatte mo skin anottun, karon oi je mui sara dinno olode bare elung, plus olode mane mui gome dale olode hoyto ba face wash use no gorong, sine de iye. Mui judi hobalanottun o donge oi, ei loge loge gojode gojode olode mo nak ar iye hobalanottun iyan nejebogoi, hakke sebade mo skin an ekkere potpotte oye ei. Ei se so. Eto poriman ibe hintu, ibe olode peeling gel, jiyan olode hajorani ekkere bidirettun olode neje dibo de ei. Ei se hala hala hajora ei se. Jare ekkere iye hala guri mone hotte mane perga jar se anyen obosta. Asole face-ottuno je mane muottuno je singiri perga jar. Mui hobor no pedung. Ei obosta so. Bah. Huline degile edokkon gine lugun te more, karon ta prochur gina ei jinissani. To ei mui olonge hajorani puje pelangor. Aro wipes mui sale doyo parim, hintu mui olonge no dongor. Mui olonge olode ecche ekkere roomo bidire. Bele mor hissu nei, paniyo nei, hintu mottun olode skin care gora puribo. Sei khetre olode mui ecche wet wipes use gorongor. Ei ekkere hala gurinei jalloi, hakke sebade mo skin an ekke potpotte oye. Umille ek dok elo, ikke ek dokke noi. Te mor ikke bagi agede olode ei jaganot. Ei jaganor so, thik age? Ei jagan ar ei jaganor pattokkoan so. Ei jagan monot ekkere mane hala, karon mui ei jagani olode poriskar gocchong, peeling goi ei jagan no gorong. Te ikke mui olonge se jagano peeling gurinei guri mui ikke hajoran poriskar gurim so. Mui nakko hajorano tuli peleyong already. Nago hajorano loi loyong, bana olode bagi agede tuguriyan. Te ikke tuguriyano hajoran so hingiri ja. Tale but somoi no agene, bele ami face wash puri peleye goi. Thik age, face wash puri pelanar karone bana bele paniyan do mut oye. Te ekke hajorani bidirettun hene jebogoi, bishesh gurinei jiune silpi manuj, bishesh gurinei olode jiune bele iye taralai. Ei sa. Ekka dol agey, dik gulana puribo iradi. Oh, corona di. Bhogoban ujo ajembe ei sa, ei hajora jar jare oi hajora jini je ei si. Ebo te pudi udotte. Ajol colour an Buddho. Ei so. Ekkere hala uri gelode. To ei olode skin or obosta. Tar por olode hombe ebo judi mui judi sange oi, mui ebo mane skin an pani loi do parim, hintu mui je pani loi doba alse, mane motte je alse olotte mane mok loi je pani anim, balti loi pani anim, ekkekkere alse gorer sine dolode ecche. Tar poro use guri degangotte, nole olode mane buji nw pariba asole hittey goran iyeni. To ibe olode tomato peeling gel, ibe olode tomato extract diye, jiyune olode mane ekkere bidirettun, mu skin-o bidirettun mane hajora nigilebar so, tarallai olode ei peeling gel-lo ekkere hamor dibode, jiyan tumi already mui mane result degiyong tomare je ekkere mane hajorani ekke pergani ekke nigile diye. To ei perga nigile denar karone mo skin-an ekkere so umulle ek dok elo, ikkine ekkere potpotte oi jiyegoi. To tumi sale ei peeling gel-lo loi paro, ibe pebade olode Fancy Skin Care Products-ot. Iber net weight olode iye gram, 320 ml or, thik age? 320 ml or ekko product. Ibe hintu tomar gele sopta ibe bana dibar use gurile obo aide. Bela tomar hub tired lager, sara sopta bo ham guri eccho. Bana bile sopta ekbar use guriba, siyano mane siyano hamot dibo. Othoba bile sopta tumi dibar use guriba, siyano tumi pariba. To sei khetre skin an so, mo skin an ekke Bhogoban ekke mane hi hoi, ekke birbijje oye. Jare hoi ekke birbijje. So jiune jiune tomar ibe lagibo bili mone goror, tumi sele Prince Skin Care products ottun mane ibe loi paro. Sijibo gom age, sijibo gom age, sijibo beralloi. Sijibo ekke beralloi. Puja Chakma, dam koto didi? Ekka kosto gurinei tumi Prince Skin Care products ot nok do. Aja gorong tumi tomar pochonder products an pei jebagoi. Accha, se pore olode tumi jiyan use guri paro, siyan olode ama edokkene agede olode ampoule. Ampoule jinissan olode emon ekkan jinis, jiyan olode ama skin anore anti aging or ham guribo. Ar agami mane hille do amar olode skin or mane hille do amar bondo age May dibosor, to bekkunore ogrim May dibosor shubechcha. To ampoule olode ama skin or emon ekkan jinis, jiyan olode ama skin anore ekkere mane hi hom mane iyettun rokka guribo de ai de, mane kuch mane uju hodai hole bile holo, mane uju hodai olode more jadi buro no banebo de. Ampoule jinissan olode siyan, mo skin anore anti aging guribo, mo skin anore tan tan guribo, ebong se loge olode mo skin anore iye guri, jehetu ibe olode mui ebo intake age, mui ibe no hulongor ai de, haro sut sut loss guri dinei lab nei. But ei ampoule lo hintu hubi gom, mui er age je ampoule lo use gojjong tarar, mane hi hom, hubi hubi gom se ampoule lo. India delivery obo nahi Juhi Chakma? Na didi, India delivery no obo. Tarpore to Prince Skin Care products o hoda hoi paroj. Tara judi tara India delivery di paron de oi, tara mane tollo contact guri bagai de. To ei ampoule lo olode eto gom uggo jinis, ibe hintu je kono skin care or lai ampoule olode must. Jiun olode baire Korean ho, jiun glass skin age, jiun olode nitto bagan skin care goron, tara lai olode best product olode ei ampoule. Ampoule chara asole skin care kolponai gora no jai, thik age? Ampoule chara skin care totally kolpona gora no jai. Jibe olode Farm State Collagen and Hyaluronic Acid all in one ampoule. Hyaluronic acid olode sob somoi ami redot use guribonge, thik age? Niacinamide olode redot ebong dinot, ar tachara olode vitamin C olode dinot, but jiun olode amar redot use guribar, sini olode amar obossoi redot use gora puribo. Jemon olode ibe olode hyaluronic acid, jiunor olode skin prochur porimane olode oily age. Tumi ekkana guri Google-ot search diyo je oily skin-or lai ami hon dhoronor mane iye use guribang, acid use guribang, jemon iye olode hyaluronic acid-kan olode ami mane oily skin-ot de use guri paribong, thik age? Tobe ibe all in one use gora jabo, jodio tarpore iyot mention gora agede olode hyaluronic acid all in one ampoule. Ei ampoule olode mo skin-anore olode mane hi hom iyettun bajabo de ai de. Jemon so mui ibe mane mui jekkene olode peeling an use gojjong, mo skin anan ekkere mane hono oily bhab pan nei ai, ar se loge olode mo skin an ekke tan tan oye. To mo skin an tan tan ragebar arekkan way age, mui siyano degei dongor, ek second de, ek second, ekkan ode baccha gom. Arekkan way age, siyan olode spot corrector othoba ekkan hode hui hi hon mane sheet mask an use gurim ho. Ei ye niacinamide acid, mui hiyan hoyong, niacinamide olode jiunor oily skin, combine skin, tumi iyan use guri paro, thik age? Accha, niacinamide acid-ot mui pore ejongor. Holle olode mui ekkan sheet mask use gorong, bahut din pore ekkan, hi sheet mask use gurim, eto dol dol sheet mask. Ei tinanottun huan use gurim hode. Ekkan olode, ibe olode cabbage, jiun olode oi, ei ranga badakopi. Ar ekko olode cucumber, I love cucumber, so mor mone hotte cucumber bot jem ecche, othoba carrot, gajor. So, huan mollai sang, ecche olode jehetu Cathy Doll-or, tinuan jinis olode Cathy Doll-or, iyot olode mor refreshing, replenishing moisture. To mui olode moisturizer hijeppe jem, jehetu mui peeling gocchong, so peeling goranar khetre mo skin anot ekke jiyan dorkar, siyan olode hi hode moisturizer. So moisturizer-or khetre mui obossoi, obossoi, obossoi suggest gurim olode ei mane Cathy Doll-or ei iyebo, ei ibe. Ibe hintu hubi gom ekko mask. Ibe hintu tumi Fancy Skin Care Products-ot pei jebagoi. Ar Fancy Skin Care Products-ot hintu dibe showroom age, uggo olode Simanto Sombar level 5-ot, arikko olode agede Japan Garden City, thik age? Level 3, 3 number level-ot. Ei, mui ekke ibe use gorongor. Ei, Bah. Aro gabur mile oje mama. Hulinei do dokkon holo goni. Dokkon moje bo iyot do mora no sinilun, gurilo. Tu hudu ogoj puran bi, tu dol agoj, nek agon nahi? Mor nego agon, jiyo agon, puoyo agon. Bek agon be. Tui judi single thaj hoi parot somossa nei. Amar sagor mile agon de, bojebar mile. Mo somajjeyo thik guri di parim. Lobe nahi ho. Jun Guin bele, ibe nischoi India-ttun obode o. Somossa nei. Hotta hotti halka japsa. Hobor no pang sale mui. Siyan de do manujjon ejodon jadon. Ei, ibe olode mui jibe ikke use gocchong, ibe olode Sweet Recipe-r Squeezy Cucumber Mask, ibe olode mui sale 30 minute porjonto rage parim, othoba mui sale ibe 20 minute porjonto rage parim, thik age? To ibe denedi olode dorebar hissu nei, jigunor olode skin mane hi hom ekkan gom ekkan condition-ot ragebar so, bishesh gurinei sara dinno rode, rodot purinei, sara dinno olode jigun olode ham goro, hi hom, tar pore jigun olode sara dinno othoba sob somoi laptop-o mujunge tha pore, taralai olode best product olode iyan. Karon skin-ot olode amar je mobile radiation, se loge olode je iyan oi, sigun olode mane hi hom, skin dol ragebatte amar olode ei face mask-an use gorana dorkar, thik age? To iyot olode prai nanan babodor face mask age, mui ida ekkan use gocchong jodio. Iyan do haibar otto oye. Accha, mui ekkan iye sang. 1 minute. Iyan habibar moto iyan no hotte hoda. Iyan ekka habo. Bele hoda hobar olode hotta por, se khetre olode ei nago iyan habi fele di paro, somossa nei, no problem. Thik age? Ei. So, iyan olode obosso. Accha, jinu jinu sor mone ekka jani ode, mone detail-ot sande clear age hina, more dole suna jar hina. To, mui ekke sen habi diyo, mui ekkena hoda hoda hono osubida nei. Se loge mo skin-an olode loge loge mui aram gurine mui ekke thei parim ai de. Accha, to ekke jibe olode mui jiyano somporke hoda hong, iyot olode mui nanan babodor amar olode sheet mask age, Cathy Doll olode iyot carrot sheet mask age, cabbage age, sheet mask-or hintu prochur prochur ham, jigun olode vitamin C, skin-ot olode vitamin C jigune use goron honna, jigun olode skin-ot olode ranga ranga oi, jigunor skin olode prochur porimane patla, tara olode tumi ei ampoule serum sheet mask-an use guri paro. Accha, ampoule tumi jut bele tomar bele indikken sheet mask age, bele tomar hintu iyan nei, bele ampoule use guribar so, sei khetre hintu tumi ei dhoronor ampoule, ei niacinamide-or, na, ibe olode, yes, hyaluronic acid, hyaluronic acid-or ibe olode tumi di paro. Sijibo ekkan hene age, goda gum ejer Omel didi. Edokkon thei pare. Sijibo olode gum jadi olode 12-tan di. 11:30, 12-tan di. Sekke te gum jai, ei te gum gele te ami bhat hei, nole ei thei, ei siyani ene de. Hissu guribar nei, amar nogor jibon siyan ebo ami bado no rani, ei life-an sej gurinei guri. Te olode ta be ebo, te bhat ranile ranilo, ar bhattum bhat dile olo hene ton age. To ibe olode strawberry mask, sale hintu mui strawberry mask-o use guri pandong. Sheet mask olode ama skin-otte hubi hubi gom. Skin-o bidire olode ama je hajora age, amar olode anti aging-o ham guribo, se loge olode ama skin-anore olode hydrating guribatte sheet mask-or hintu obodan onek, thik age? Tumi sale hintu ei dhoronor sheet mask-ani loi paro Fancy Skin Care Products-ottun. Ar jiuno jiuno posondo obo tumi sale iyeni hintu loi paro. Hi olo? Hi? Gorotte oggo. To ei sheet mask-ani hintu tumi sale loi paro. Accha, to ei sheet mask-o hoda gelo. Ikkine olode mui jiyan degem, siyan olode amar niacinamide-or serum. Ei serum-o mo muanot Mo muanot aro nakkot sigon sigon spot agon. Mui sigun remove guribatte hi use guri? Sigon sigon spot bolte di tor sigun hindikken spot ekkena mui tomare hong. Endikken tomar olode judi spot bele oi di oi, sekhetre tumi ei dark spot, ei correcting serum mui ibe use guri paroddi. Jehetu tor olode sigon sigon spot agon, sekhetre olode tui ei serum mui use guri parod. Jehetu mor olode spot nei, hala hala dag nei, senotte olode mui ibe apatoto no hulongor. Jodi jehetu tor olode spot age, sekhetre olode di tui ibe use guribe de, thik age? Ibe olode dark spot correcting glow serum, jibe olode ama skin-an activated niacinamide, iyot do niacinamide age, dark spot-an correct guribo, brightening skin guribo, sei loge olode skin-an olode moisturizing guribo, ar olode glowing guribo. To ibe olode di tui use guri paro, jibe hintu restock oye, ibe muddin olode stock out elo, ibe hintu ekkene restock oye, sale hintu tumi ibe use guri paro, thik age? Ei. Ibe hintu hubi hubi gom. Accha, er pore olode tumi bohut jone, bohut jone, bohut jone tumi moisturizing-o hoda hoyo. Jigunor olode tomar moisturizer lage. Ei ye finally olode mui gorom halle use guribatte ekko moisturizer piyong. Ibe olode Snail-or all in one ekko moisturizer, jibe hintu tumi daily basis-e use guri paro. Benne use guri paro, redot o use guri paro. Bele tumi dinot bele use guribar mone nw or, tumi sele redot ibe use guri paro, jehetu ada ada ibe, sei khetre olode tomattun ekka halka se ada ada an olode sojjo gurile, besi, besi ben noi, adha ghonta sojjo gurile obo, se bade olode porendi ei ada ada an olode skin ano bidire somine skin an ekkere jolole guri dibo, mane serious hoda. Accha, mui elonge iyan do rageyong do, mui ibe use guri degem, ek second, se loge olode essence an use guri degem, ek second. Essence hintu ama skin otte hubi gom. Ar je didibor olode spot age hor, sigon sigon spot. Endikken melasma na hi hodi, tor hi endikken anti melasma agonde? Pet pure na hi ta? Ei ye melasma, melasma dokken judi oide oi, sekhetre tui ei cream-o use guri paro, ibe olode anti melasma night cream aide. Mor ekko togi dinna bon, mui do ejo gabur agong bon, bon oi jeyongoi sale. Accha, oye, thik age, togi dim be ai. Tui hudu thaj, tor biodata dit, somossa nei. Tolai muk togi diye obo. Iyot gotok giriyo gora ai. O ma, tui ye ma? No sinotte more? Tattun gum ejer se. Ta Gita masi hi gore? E? Ta Gita masi hi gore? Ta Miki masi hi gore? Ta Joma masi hi gore? E? Te ibe olode skin-anor obosta. Accha, mui elonge ibe remove gorong, jehetu olode mor besikkon somoy nei, 10 minute oye deno nei. Iben diyonge. Accha, jehetu olode mor iyan olode jade jade remove gora puribo, senotte mui ugurendi iyan massage guri dong, jate mo skin-ano bidire ei formula-an somegoi para ei. Bela bohut somoy no agene amatte, bela jadi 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 ready owa pore melat de othoba onno kono party de, sekkene olode ami jadi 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 olode ama skin-anot de ekku gurinei ama skin-anot mane iye guri pare. Te iyan olode jadi jadi iye oi jebogoi, absorb oi jebogoi. Dega na ekka didi sijibore. O Bhogoban, sijibore dege dung. Accha, ek second, baccha go. Ei, tara bele sedak, ai. Hai, demand-ot agoj. Ai, idu ai. Ek second, ekka iyan iye guri long. Aro iye dine duribo gi do, senot de. Ei, mo skin-ano bidire olode mui iyan olode ekkene bore dongor ai de. Accha, mui iyan olode clean gora puribo mor judiyo. Mui sale olode iyan eddure retto bor age parim, hintu mui do ekke retto bor age nw parim, haron jehetu mottun hakkene aro sulo goromot ja puribo, senotte olode mui iyan olode aro doi pelem boi ekkene. Just olode mui mo skin-anot olode iyan massage guri dongotte olode jate mo skin-ano bidire je formula ani elo, se cucumber-or je extract ani elo, mo skin-ano bidire jate sumine sumi mo skin-an jate dol guri de para. Ei mo skin-an so. Ekkene hakke seyo mo skin-an ekkere jololle oi jebogoi. Jare ekkere mane hi hom Korean skin type-or. Bohut din pore olode mui sheet mask use gocchong do. Puro mane mo skin-an hobode ekkene, bah, Ebo te skinan ekka monot puri lode ta. Ebo te. Mor nakkot bej sigon sigon guri spot agede, ranga til sanyan, ei se. Ranga til mane olode di, tor olode anti melasma agonde. Ei ibe olode melasma cream. Ei baotte ai de, indiken til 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 gurine agon. To ei se tilun olode tor remove guribatte, sigunore hoide olode anti melasma. Sigunore hoide olode melasma, mane mestar age je beni oi ai de, mane tor olode in future jene je sigun olode mane mestat oi jebakkoi de ai de. To tor olode di ebo somoy age, to skin an olode tui ebo somoy jehetu age, jade jade olode to skin anot indikken melasma cream olode tui use gora dor, nole hintu skin an aro bej borbad jebogoi. To ei, more didi sijibore din potte dagedi parim Probhati. Hoja ecche. Hoja ecche, hoja ecche. Jane uggo gum jeno pai, ta jane maje moddhe jane gum jeno pai, dinno bo rage pai do jane lega ai. Ei skin anor obostha. Hi? Sinnot? Abo do sinnot si tui. To ei mo skin anor obostha so, ekkene olode mo skin ano bidire je formula an elo, mane ei cucumber je iyebo extract anot, se sheet mask anot squeezy cucumber, mane amar je, mane sosa bidire je iyeni thai, moisturizer ani thai, je formula ani thai, siyan olode mo skin ano bidire sumine, skin an olode ekkere mane hi hom, tel telle guri dibo. Se loge olode mo skin an olode aro younger look guri dibo. Mo skin ano moisturizer lock guri dibo, ar skin anot olode, mane hi hobo, siyanore hi hoide olode anti aging or ham guri dibo. Mane more jemba buro lagibar hoda, semba buro more no lagibo de ai de. Price hodok di sibe Inesha Roy, di kosto gurinei ekka olode Face Skin Care Products ot knock diyo. Jiun olode tomar sheet mask dorkar, tumi sob somoi chesta guriba, olode sob somoi ontoto soptahe tumi jodokbar skin care goro na keno, ontoto soptahe dui hoite tin bar mane sheet mask use guriba. Sheet mask use gurile hintu asolei upokari age. Ar sheet mask ani jodi tumi jodi olode, hoi tolo. Sheet mask ani jodi tumi jodi olode, mane fridge-ottun to jodi use goro de oi, aro bej upokar. Mane fridge-ottun use gurile olode skin anot olode aro bej thanda guri use guri pare, loge olode aram lage ai de. So jino jino tomar olode mane skin gom ragebar so, tumi obossoi Fancy Skin Care Products-or ei sheet mask ani use guri pariba, thik age? Ei, iyan olode skin an. Ei skin anor mor obosta. Ebo song, ebo so, ebo mane skin ano bidire ebo absorb otte, ebo gome dale olode absorb no otte ai de. Accha, to mui olonge iyan hakke doi pelem boi aro 2 minute ragang, jehetu olode diyong jekkene, aro 2 minute ragang, 2 minute ragene rage ei mo skin ano sakkere. Ei ebo olode adacche adacche guri age, ei ebo adacche adacche mane ada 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 guri olode mo skin ano bidire se formula ani somello di ai de, jate mo skin an aro bej dol guri de para. Thik age? Mane healthy. Mor hoda olode mui porsa obar no sang, mui olonge healthy ekkan skin sang, jiyot olode hono bron no thebo, jiyot olode hono spot no thebo, jiyot olode mo skin anot olode hono dhoronor dag ba hono dhoronor melasma no thebo, thik age? Ba hono dhoronor iye no thai para. Mui senotte olode mo skin an mui sob somoi olode clean ragebar chesta gorong, jate olode mo skin an hono bron no ude para, thik age? Ebong Bhogoban, Bhogoban gurinei mui temon ekkana product use-o no gorong, jiyeni use gorong, mui hub solid jinis use gorong hinei de mo skin anot mane Bhogoban, Bhogoban hub, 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 ebo porjonto temon hono mor bron nei. Ebong mo skin anot olode mui hub selective kichu product use gorong hinei ebo porjonto mo skin an mane thik age homme, soto rod hang, soto iye gorong, mo skin an hintu ranga oi se rodot gele ai de. To mui siyan olode mane siyan hade udibatte mui hi gorong, mui olonge thanda pani loi mu dong, othoba olode mui e dhoronor sheet mask use gorong. Sheet mask use gurile asole skin an hubi thanda thai, skin an aram thai, skin ano bidire je hojorani age, se hojorani nigelede. Ar sei khetre hintu mui sotobak hom olode Fancy Skin Care ore thank you. Te je product ani olode ane, sini bekkani authentic. Mane onnanno jagar tulonai Fancy Skin Care products ani, product-or je jinissani age, igun olode 100% authentic ebong money back guarantee jepe potte tumi, thik age? Ei sinot olode jigun olode skin-ot prochur porimane bron, cream-o gom noi, tar por olode skin-an olode nanan babodor dag thai, hakke ei bron ude, hakke oi dag nigile, hakke mane hi hobo nanan babodor pora udon, se khetre hintu Fancy Skin Care Products-e tomare hoide olode formula iye hebatte, iyanore hoide olode tomar hi, mane indikken iye hebatte, supplement. To supplement hana hintu harap noi side. Supplement hei palle hintu gom, mui hintu oti druto olode mui supplement hana dhurim. Mor ek olode mor ojonan homebatte, ditiyot olode mor skinan aro glow guribatte aide. To mui olode khub shigro mui supplement ha dhurim, aja gorong ibettun dhuri shuru gurim. Ibe olode ekkere 1 lakh tenga, mane tara olode ekkere guarantee donde aide. Ibe je hi poriman ham gore ei supplement-o, jiune olode ibere nokol dhuri paribak, tara olode ibe 1 lakh tenga olode tara mane iye di dibak. 1 lakh tenga olode tarare puroskrito guribak. To ei sinot olode mui tarare hom, jiune olode tumi collagen, jiune olode skin brightening so, jiune nuo bo oba, tarare olode best product olode age dhurinei olode supplement hana. Supplement hana hintu harap noi. Bujjone mone goronde supplement hele hono kidney nosto obo kina, ba supplement hele hono problem obo hina, bai sinikken hono hissu noi. Supplement hele bidirettun skin gom thebo, bidire bidire amar mili je problem ani age, menstrual problem, amar darkness problem, amar olode je nanan babodor problem ani thai, har gothon, tarpor olode nanan babotte mile ono problem thai, se problem ani olode dur oi jebo. Calcium-or ghatti, tarpor olode ei je hotat hotat guri theng phuli jaigoi, kidney problem, ei senole olode tomar, tumi sale ei dhoronor supplement ani hei paro aide. Accha, erpore olode bujjon olode mora freckle-o hoda hoyo, freckle olode chamrar bhaj, ar olode ei je removing, whitening, removing freckle, jiunor olode ei je ei dhoronor mesta, jiunor olode dark spot age, jiunor olode mesta mesta babotte age, tara olode ei freckle cream-o best. Ibe olode freckle cream olode best ekko cream, jiunor olode bishesh gurinei mane halka halka gurinei tomar mane til til babotte age, tumi hintu ei freckle cream-o use guri paro. Ibe asole karjokori bhumika palon gore, but ibe mui hobor no pang age na nei, karon more hua oye de kichudin age je bohut bohut product olode already stock out oye jiyegoi, aro nuo product ei pare. Aja gorong sang helle judi somoi pei ami hoytoba helle jebong tara indi, but I don't know somoi pebong na no pebong, tobe dega jok hi oi. To ibe olode sele ami ei Osofi brand-or ei freckle cream-o use guri pari. Tobe tomare arekkan jinis degang, siyan olode, iber iyebo hoi, 1 minute de. Ekkana ami thobang. Ei, ibe olode amar ek dhoronor essence, jiune tumi snail-or, sijibo dega pureye didi, sijibore dege pureye didi, na de, sijibo olode dud halodi, sijibore undi nejiye, he he goror do, senante tara undi nejiye, mui ekka live-an side gorong, tebe live-an side guribar age sijibore degem, baccha go ekkena. Accha, to jiune olode tumi snail-or ei ibe use goro, tumi hintu obossoi essence-an use guriba. Essence ama skin-ot de hintu hubi gom. Essence-an olode ama skin-o bidire jeinei je ama skin-anore ekkere mane hi hobo, jare hoi ekkere glass skin guri dede aide, ei ekkere tel telle guri dibo. Skin-anore olode ekkere moisturize guri dibo. Skin-ano bidire jeinei je ama skin-anore anti aging-or ham guribo. To iyanor in details hintu already tumi Sunetra blog-ot degiba. Sunet's World-ot ta hintu hub dole olode explain guri diye ei essence-or ham hi. Ei essence-an olode ama skin-ano bidire somine, skin-anore olode mane hi hobo, moist guribo, skin-an smooth guribo, skin-an olode healthy ragi dibo. Skin healthy mane olode ama mon healthy thana aide. Ei skin-an olode ekkere mane hi hobo, mor bidirettun somine mo skin-an ekkere mane dark spot remove guri dinedi mo skin-anore healthy banei dibo de. To jiunor olode tumi obossoi, obossoi tumi mane jiune snail use guriba, snail-or cream-o use guriba, ibe hintu snail-or essence-an must, must, must ekkan recommended product. Eya, ibe olode essence-an, je essence-an olode hubi hom, but iyanor ham hintu mane hi hom iye, mane 100 and 100 hamme gorom halle. Bishesh gurinei gorom halle bohut jon olode product use guribar no so, othoba olode mukhe biji je batte hi age, muot biji. Toyonka Chakma di muot biji bolte hi anyen biji? Mane guri guri biji, nahi olode brono dokken biji, nahi olode undikken biji bele jigun olode mane ekkana ekdin didin obago paj pole pole ranga ranga on, ekdin didin obago olode mane dup dup oi jandoi, sindikken biji nahi ho. Sigun olai hintu product age daro. Mui sigun olai hintu product age. Ekkana bajago tu age, Toyonka di tu age comment gor, to sigun hindikken biji. Karon tui nije do bujibi siyen asole hi anyen de. Accha, to ei olode mo skin-anot mui ekkan olode snail-or ei iyan use gorongor. Ba ecche night skin care-ot mo skin-an hobo ba. Mane hoi din pore skin-anot hi hi somelli. Ebo te gom lagette hobo mo skin-an. Seriously. Helle benne mane mo skin-an puro mane ekkere phutphutte obo seriously. Karon olode mane bahut din dhurine mui hono product use no gorongor, mane somoy no pangotte. Mane ekka je product use gurim, product use guribar somoyo nei, iyeyo nei. Muiyo gurobo loge loge gumot poronge, banno hene gumot poronge. Ekka sokto, sokto. Tar mane hi allergy nahi di tor siun? Tor hi siun hi mane aloe vera gulile othoba olode ije hele ma begun hele, horo begun hele oi nahi? To ekka comment guri jane. Aro bohut somoy oi ki ama skin-ot jodi ami jodi hono dhoronor allergy jatiyo jinis heleyo siyan biji biji oi, se ami hoytoba bohut jone buji no pare. Bohut jonor huro boda hele, ajo boda hele, tar por olode majo boda hele, hadal mach hele ba bisakto hissu manyo agonne jiun bele mane allergy jatiyo mach ije, tar por olode sabile mach, ei siyeni heleyo hintu ama skin-ot olode mane hi hobo allergy do nanan jagat udon ama body-t, but sobchaite bej bajadede olode ama skin-ot bego age ranga ranga guri udede side. Te olode onnanno jagani jaide hombe ai. To sekhetre bohut jon olode nak phule, mo mabor olode ta allergy mane olode nakko phulede. To mane ek ek jonor allergy ek ek dikke gurinei nigile ai de. Ei mo skin-an ekkere tel telle ba. Jare hoi mane icche ar besi kichu gora no puribo ai, edurot mane gum gele helle benne mo skin-an hobode olode thik agoj bon. Mane ebo te mane perfect skin care olode ai de. To tumi olode joto jadi paro iyeni olode purchase guri pariba. Se loge arekkan dong, iyan olode hi oye? Ai indi ai ma, ai, ai, ai. Pet purette. Ai. Ai, ai. Nade ager brono dag elo do. O accha, brono dag elo de, brono dag thele do di tui mane spot corrector cream o use guri paro di. Brono dag thele dark spot remover ba normal spot or seniyo tumi use guri paro. Mama, hi olo? Hi oye ma? Te birokto pal. Besar habo. To ibe olode bronor dag, jibe olode dark spot correcting glow serum, ibe hintu use guri paro, jinor olode brono dakkani remove guribar so. Accha, se por olode anti wrinkle. Mane ei anti wrinkle cream o eto, eto, eto gom. Ibe olode Japanese brand. Freckle ar wrinkle hintu dunuan alada jinis, mui tomare hene bujim. Tumi jodi ekkena kosto gurinei jodi Google gorode oi, ibe olode anti wrinkle, anti wrinkle olode jiunor ei mo doronor, mane hi hom, ibe olode mollai muloto. Ei anti mo muanot hala hala dakkani hilo jebode hala hala dak. O je hongor dark spot, dark spot remover ei. Dark spot remover, ibe hintu hubi ham de. Ibe olode Korean ekkan product, but ibe olode dark spot correcting remover, ibe olode tomar niacinamide aide olode 5%. To jiun olode dark spot age, muanot olode hala hala dag, boronor agor dag age, tumi hintu ibe use guri paro. Ibe ekkena dole dale screenshot loi lo, number, phone number dinei di Face Skin Care Products-ot knock diba de. Accha, er pore jibe holo anti wrinkle firming essence cream. Anti wrinkle cream olode taratte jiunor age 30 plus, jiunor olode boyos 30 plus, taralla hintu Osopi brand-or ei anti wrinkle. Accha, Ama Projapoti page-ot message no diyo, Ama Projapoti page-ot message dine lab nei, haron ami price, aste, mada phone di de, bijum jar. To ibe olode anti wrinkle cream, jiunor age olode 30 plus. Jiunor boyos 30 plus ebong jiunor mane hi hobo, nanan dhoronor product gulode gulode mane ekkere skin borbad jalloi. Othoba hono product no gulle bade, mane bohut jone no agonne, mui hono din hono product no gulilung, hintu tar poro mo muan olode baj porer hidde. Ei senette olode tarallai olode ei anti wrinkle firming cream-o, jehetu olode mor boyos ikke 30 plus oi jiyegoi, tar por olode baby oye ebong olode mo skin-an olode aste aste kuchke jebogoi. To ei se kuchke janan olode rod guribatte mor jiyan dorkar, iyan olode Osopi brand-or uggo wrinkle cream, jibe olode mo skin-anore firm firming guribo, mo skin-anore ekkere dol gurine plain guri dibo de. Ei je mo skin-ano ranga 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 or, ei siyani olode rod guri dibatte ei anti wrinkle firming cream olode best, best, best solution. To besi deri no goccho, ei anti wrinkle firming cream-o mone hoi ar besi nei, ibe sombhoboto aro 20 hi 30 piece agede mone hoi more hua oye. Ei sinot olode tumi ibe jadi jadi order place guri diyo, haron besi nei, haron tara olode already dibe dibe showroom bidhai tara olode mane product hule hure di no ejonde. To product hule hure di no ejonalai more mui udine video baneyonge, se video un bele mane ta product mane di no atton, haron product already pureye. To asole tarare o hi duj dibo, product purele mane hissu guribar nei, haron mane sudu sudu olode manjottun, manjore aja no don de ai de, bana helle ebo, porsu ebo, sekken guri noi. Mor mestani hene jebo Chakma Jisu. Di tor judi mesta thadi oi, sen hi mesta na melasma tui ekka gome dale check guris. Mesta judi thadi oi, sekketre olode tui hi melasma cream use guri paros, othoba olode tui mesta lai olode supplement o hei paros. Ibe olode hi Kunjina, ibe olode supplement, dietary supplement product. Jiyen olode diet guribar san. Jiyen olode mane hi hom hengeda obar san. Tara olode ei dietary supplement cream, ibe olode mor lai. Ibe olode mor ha puribo de parapang. Kunjina dietary supplementary product, white kidney bean extract, pomegranate extract. Wow, ibe olode total 10 capsule agon iyot. Ei 10 capsule olode ama mane hi hom mor mane ojonan home dibo de ai de. Iyot olode total 10 capsule, iyot olode Kunjina brand-or, ibe olode ba 390 baht. Hom noi do. So, ibe olode tumi sele ibe loi paro ai de. Accha, er pore jiyan degem, siyan olode, jibe olode di mesta cream olai tumi jibe hor, tumi ekka kosto guri olode face skin care products-ot nok dinedi tomar product-an ekkana, mane tomar problem-an ekka hole aja gorong oi jebogoi. Accha, Bronor, ei Bronor lai, Brono iyan degangor, ek second ekkana ori ibe ekkana loi long. Moyamor Kojikor ibe olode hi hom, ibe olode eto famous oye, ibe olode bahut jone use goror already mui hobor pang. Arekkan sheet mask roi jeyegoi, ei sheet mask an no deyang aro. Accha, to jiyan deyangor, ibe olode Moyamor Kojic Underarms Brightening Serum, arekkan olode Brightening Dark Spot Corrector Cream Intimate Area. Dunuan hintu amar uggo olode serum, uggo olode cream, ei dunuan hintu dorkar. Jigune bele mane bogolot olode razor use goranar karone jini olode hala hala oi thai, othoba dark spot oi, bidire mane amar je private parts age, private parts ani razor use goranar karone hala hala oi. Tarallai olode amar best product olode ini, jigun olode mane noi ni, mane bohut somoy inner liner ot olode amar hala hala dag oi jai oi side, jini olode ami bohut somoy sei, bohut somoy olode ami sini no sei. Tobe olode mor mone hoide ikke olode sini senar somoy oye, karon olode ami bohut jone ikke olode bogolat haba serum olode posondo guri, ba deso baire gele bikini product, bikini uron oi na noi. To sekhetre olode tumi sele Moyamor bekkune bikini olode mane hub dol lage, but jiun olode tomar underarms or ei problem or karone pini nw paro, tara olode ei Moyamor underarms olode serum ar ekko olode cream. Ei dibe hintu ekkere combo pack, ibe hintu tumi loi paro. Open pores otte hi age? Sreyoshi Talukdar. Di open pores otte olode serum available age, tobe face skin care products ot olode serum age hina ekka sa puribo. Moddendi open pores otte uggo serum elo, jibe olode blue color or aide. Sebe use gorana pore mo open pores un hintu jiyon doi aide. Tumi sele se open pores ole se serum o use guri paro, tobe moi do apatoto nei. Ebo noi je sibe olode stock out oi jiyegoi de aide. To tara idu olode age hina sa puribo, mui judi hille ba porsu jange oi, face skin care o tarar iyot, tarar office ot, mui sekken olode tomare degei dim age na nei aide. Accha, er por olode mui jibe sobchete degebar sangor, jibe olode bron age. Bronor olode bohut jone cream use guribar so, bohut jone olode gel use guribar so. Tarare hongor, jiune bele tumi cream use. Pet no bore nahi? Hottoman mane do, 150? 150 oi. Te, te. 150 ole 70 oye do. Onde. Ai, pet no bore ta. Pressure e bujana haner. Accha, to ibe olode acne control gel corrector, jiun olode ibe olode gel baotte, jiun olode bron age, just bron indi ade, just brono jagaganit olode tumi ei gel-lo olode di dibade indi ade, oi, indi ade. Accha, mui di do. Jehetu mor bron nei sinette, tobe ei ibe olode acne control gel, jiuno tumi cream use guribar no so, karon amar olode fancy skinot emon ugo cream elo, mane hi hom ekkere tui thak mui jak se brono cream mo ai de. To se brono cream mo jehetu mone hoi iye oi jiyegoi, to iyot olode ceramide, azelaic acid, salicylic acid ebong lactic acid ebong ceramide. Iyot olode total seran ingredients age, jiyan olode bronor sotru hombe ai de. To ei bronor lai olode ei gel-lo yo tumi use guri paro Fancy Skin Care products-ottun. Accha, er pore olode ama idu jiyan age, sen olode nipple cream ba olode jiyan olode pink corrector, jiyan ibe olode mane hi hom iber hono tulona noi. Jiun olode tut hala ebong hala tudor karone otoba olode tumi jiun cheeks pink guribar so, tumi hintu ibe use guri paro, seriously. Ibe hintu hubi hubi hamot de. Accha, arekkan product degang, se product-an olode, gelo. Accha, ei Orange Soap Whitening Plus. Jiun olode ghar hala oi jiyegoi, dark spot age, ebong guarantee sohokare olode tumi tomar se dark spot-tan homebar sode oi, bishesh guri body khetre, muor noi abar de, iyan olode body lai. To sinot olode ei orange soap-an use guri paro, iyot olode ekko saban age, diyan olode cream age, ibe olode combo pack, ibe hintu hubi mane ibe olode nuo ecche de aire Fancy Skin-or. Bah, ibe thumba jekke sabanani, ekkere sabanan ekkere degang. Ekkere orange soap-an. Ekkere thumbaj. So, jigun olode tumi so, ei mane dark spot removal lai, bishesh gori body-r khetre tumi siyan loi paro. Accha. To ei olode mor ecche lai edurot, bekkun olode hojpana, bekkun olode thank you. Sijibor ekka didi digi gum jemoi mui bele bu. Ai, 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 mama, ai. Tore seballe to masi dai bacche agonde, ai. Ii, bele bo esi. Esi hoda ho. Ai ma, ai. Ai. Ja. Sa? Ei. Ei, hai, hade. Sa? Hai, hade. India delivery, India delivery guri pariba? Na de, India delivery no o, hottuno. Yes. Hai, hade. Se agede. Hai. Ese sijibore sa. Ese Probhati Chakma. Hai. Ii, ii, ii. Meow. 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 Gungka, gungku, gungku. Puchu kalari. Tutu kuluri. Yo, yo, yo. Sukkur ekke hala hala gore bo. Yo. Mo jibe olode prochur jaji, te olode prochur judgmental. Dinno rage parim didi bele bo. Thik age, rage dicchi, dakat tele rage dicchi. Mama, iye sadi. Mama. Hi. Mama. Kuchu kalari. Shina mama re. Guddu mama re. Dega no jai iyot. Kuchung kulo re. O ma. Es. Es. Hi, hade. Hi. Hadokken dego. Hi. Ma, sona ma, bele bo ese sona bichak ma, ese sona ma. Ese, thank you. Hoi minute? Ese. Thank you. Hade jine jine ecche amare live-ot join oyo. Bekkunore olode thank you. Bekkunore juju hode. Hoda hode ma? Bekkunore juju hode. Bekkunore hojpana, bekkunore flying kiss ukko dede. Mwah. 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 Ajotte aro. Ede dede ma, dede da. Mwah. Mo jibo toma gorot edo mager di, bele bo pade de, pade de. Re. Kum kum. Kum kum. Kum kum. Kum kum. Fancy Skincare Products is watching. Thank you so much. Fancy দিদি দেখছে, তোমার ফ্যান্সি মাসি দেখছে, দেখো। আন্টি, hode, আন্টি, আমরা আজকে স্কিন কেয়ার করছি, hode. Oi je. Te jire jire edokkone ama Fancy Skin Care loge ela. Aju, aju, tha. Bekkunore hojpana, bekkunore olode ju ju, ecche olode ami suboratri janei diro. Sijire, tata, bekkunore pum pang, bekkunore pum pang, pum pang, pum pang, pum pang. Mo jibo hai der to jibore, te beli ta bondhu obo ba. Hai, hade se ta bondhu obo de beli. Hai, hade mama. Hai, hade muiyo bondhu om. Muiyo bondhu om, hade. Ei, muiyo bondhu om. Olori gum jei de ma ecche. Ecche olori gum jebo te. Olori gum jebo. Guddu mama gum jebo. Uri ba uri. Accha, sere olode bekkunore tata, good night. Ami olode gum jebong, sijibore ekku page huli do, din putte video dido didi. Asole olode te ebo sigon age. Apatoto ami tare page huli dileyo, ami apatoto tar hono video ba sekken no dibong chinta gocche de ai de. Aro dega jai na do huli diye, to ami olode ekkene ta video ba tare ami iye no ditte ai. Sekken hono hissu obo, mane iye guri no ditte ai de, dega jok. Long live Sonama and to you sister. Thank you so much, Sona Bidi. Hojpana thelo bekkunore. Tata. Good night. Good night hode mama. Good night hode. Good night. Jai Shri.